Ufimana yawe. Tagarima. Tagarima. Barke. Takamana ufimana madam we. Takamana masuye we. Takamana. Rara koloanga. Lual gaya forme. Gaya se forme de. Honga.
Imana amashimeshe cyane. Shangilia makofi mengi sana. Nashiramo Revera gihaye yicara. Reverend Amira yakika amazi. uko nyine yaragize. Aho ngaho. Shimwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Duhereze Imana icubahiro. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tugiye guhudumia. Tunataka kuhudumia. Bwana asifiwe. Amen. Kandi dusengera ibyifuzo bitandukanye. Tena tuombe mahitaji Mu minota tofauti. mikeya dusigaranye. Dakika chache ambazo tunabaki Bwana nazo. asifiwe. Amen. Imana yacu Mungu wetu ni Imana izirema amashimwe. ni Mungu ambaye anaomba Ni Imana mashukrani. izirema amateka. Ni Mungu ambaye anaomba Ni Imana historia. izihindura ibihe. Ni Mungu ambaye anaigeuza nyakati. Nguko Revera avuye gutanga Kama ubuhamya. vile Reverend Kandi anavyotoka sema. dukomere Revera amashi cyane. Tena tushangilie sote Reverend makofi sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Abwirije neza. Mehubiri vizuri. Kandi Tena ntagira ubugugu bw'ubuhamya. yeye Hari hana abantu hiyo. benshi Kuna watu wengi batovuga ambao hawasemi ushuhuda wao. ubuhamya bwabo. Ambao hawasemi ushuhuda Bwana wao. Yesu asifiwe. Amen. Ariko Imana yacu yakoze imirimo. Lakini Mungu wetu Hallelujah! anafanya kazi. Amen. Hey! Bwana asifiwe. Amen. Tugiye gutarama. Tunataka kuendelea na ibada. Itangazo ni rimwe. Tangazo ni moja. Buri muntu wese acunga ibintu yazanye. Yoyote achunge simu yake ama vitu zake. Amen. Amen. Kuko biri mu kubaho mu materaniro. Kuna wakati inabadilika kwa ibada. Abantu bakabura ibintu byabo. Watu wanakosa None abafite amasaka marimo amafaranga. Ambao wana nani kibeti ambayo ina N'abafite pesa. amatelefone yabo. Ambao wako na simu zao. Uyegereza umuntu wizeye. Kabidhi huyu ambaye anaketi. Cyangwa uyiyegereze. Ama uiwe vizuri. Itaza kubura. Isikuje kukosekana. Ngo muri ansambure bazabiba. Na waseme kanisani wanaiba. Imana idufashe cyane. Mungu atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Revera agiye kutuyoborera igitaramo gisigaye. Reverend atakuja kutongoza ibada ambayo inabaki. Hanyuma nanywa uri amazi. Anywe maji kidogo. Aze atuyoborera igitaramo. Baadaye atatukuta tukiendelea kuhudumia. Hanyuma. Baadaye. Karingwino afite amaherekezo. Imana imuhe umugisha cyane uyu mugabo twazamukanye uyu munsi. Ndugu Karisa tumepanda naye leo tumejazwa. Numva afite ibintu. Kabisa nimesikia kwamba akona mambo. Mungu ambariki sana. Bwana asifiwe. Amen. Imana imuhe umugisha. Mungu ambariki. Ko muratarama neza. Mnahudumia vizuri. Kandi twataramanye neza. Tena tumehudumia. Reka dukomere Imana amashi. Takongomana sote tushangilie makofi sana kwa Bwana. Kugigitaramo tugesheje. Kwa ibada ambayo tunafikisha hapa. Sinongera gufata microphone. Sitaongeza kuchukua mic. Kereka niba hari ikintu mwuka ari bumpishuje. Ikiwa kuna jambo lote ambalo Roho atanifunulia. Ariko gahunda zo kuyobora. Lakini mpango ya kuongoza. No gutanga maelekezo. Na kupeana maelekezo. Nzirangirije ahangaha. Na komeshea hapa. Dushimiye ubuyobozi bw'ikanisa. Tunashukuru uongozi wa kanisa. Kubw'umwanya baduhaye. Kwa wakati ambao wametukabidhi. Imana ibahe umugisha cyane. Mungu awabariki sana. Rero turashimye rero. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Cyizere mwatugiriye. Kwa uaminifu ambao mmetufanyia. None rero musubirane gahunda za. Kwa hivyo mpokee Imana ibahe umugisha cyane. Kadukomere Imana amashi. Kongamano zote tukomere ubuyobozi bw'ikanisa amashi. Tuongelee uongozi wa kanisa makofi sana. Hanyuma umuvandimwe agiye gutanga amaherekezo yahawe. Baadaye kuna ndugu ambaye anataka kutuelekeza kidogo. Namara abashumba basubirane. Baadaye mchungaji John atashikilia kidogo. Warudiane program yao. Atakuja kukabidhi Reverend. Bwana asifiwe. Kadushima bukeya. Acha nishukuru kidogo. Kuko gushima nivyo bituranga abamenye Imana. Sababu kushukuru ndiyo historia yetu ya Wakristo. Shima ku magambo meza umukozi w'Imana atubwiye. Mbele na shukuru maneno mazuri ambayo mtumishi wa Mungu ametufunza. Atanze ubuhamya ibintu byinshi. Mepeana ushuhuda nikakumbuka mambo mengi. Naje nakoze impanuka ariko Imana inkura. Nami nimefanya ajali Mungu akaniponya. Titworeka gushima niko Biblia ivuga ngo mu bino muziza dore dushima Imana. Tuweze kuacha kushukuru kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa mambo mazuri na maovu Imana ni zituremera ibidukwire mu sababu mambo ni Mungu ndiye anatumbia mambo ambayo yanatustahili. Niyo mpamvu tugomba kuzatugarura Imana. Ndio sababu lazima turudishie Mungu shukrani. Rero kuba naje ngifite amaboko yanje umbi. Kwa hiyo kwa sababu nina mikono yangu miwili ndio maana nashukuru Mungu. Rero ku Imana ari koze Imana nishimye. Kwa hiyo kwa sababu Mungu amefanya hayo Mungu ashukuriwe. Naje kuri ibyo byose Imana yakoze. Kwa ajili ya mambo hayo Mungu ambaye amefanya yote. Zaheza Reverend 5,000. Amen. Nitamkabidhi Reverend 5,000. Amen. Amen. Turatarama. Tunaendelea kuhudumia. Niye gutangaza haleluya. Nataka kushote haleluya. Turangiza baturange gisirimu. Baadaye watupigie nanga hiyo. Tuimbaza Imana ugabanye nyine kwa kundi kwa ya masaha. Tuendelee kuhudumia hivyo wapunguze kidogo. Aba abereko bagume berekwe. Ambao watafunuliwa waendelee kufunuliwa. Babishire Revera nijuge wapokeze Reverend hayo mambo huko. Nabandika maandiko bayamushire. Na ambao wataandika maandiko matakatifu wapeleke huko. N'abafite amahitaji yabananiye gusengera bonyine. Na ambao wana mahitaji ambayo yameshinda kuombea wenyewe wapande huko. Muzamukiri angiye guhagarikira. Yeye anataka Hallelujah!
ucurange rero. Piga nanga hiyo. Twavuze ngo tuzane imitwaro, umutwaro uremereye utazubashika. Tumesema kwamba tulete mizigo hiyo ambayo ni nzito, ambayo haiwezi. Ni icyaha nicyo kiremereye kuja. Dhambi hata nayo ni mzigo na Niwo muzigo unaniranye cyane. Dhambi ndiyo mzigo ambayo inalemea watu wengi kandi sana. utuye n'indi yose izayoroha. Tena ukipunguliwa, ukichukuliwa mzigo hiyo, mambo mengine yote yanakuwa rahisi. Yawe uyimuharire wino ngwino Wino, wino, wino. Uza Yesu. zana imitwaro Zana imitwaro yawe uyimuharire wino ngwino wino ngwino sage usage Yesu zana imitwaro yawe uyimuharire wino ngwino wino sage Yesu usage Yesu zana imitwaro yawe uyimuharire wino ngwino wino Yesu usage Yesu zana imitwaro yawe uyimuharire wino ngwino wino sage Yesu usage Yesu zana imitwaro yawe zana imitwaro uyimuharire wino ngwino sage Yesu usage Yesu zana imitwaro yawe uyimuharire zana imitwaro yawe uyimuharire Katika jina la Yesu Kristo.
wewe umeyumva imbaraga z'Imana. Endelee kusikia nguvu za Mungu. Hakika ni woza ngaha kuri imbaraga z'Imana. Hakika nakuapia kwamba usubire gutyo. lazima utaenda hivyo hivyo. Nutizere usura gutyo. Amini Ariko Mungu. niwizere. Ikiwa unaamini nguvu za Mungu zitaponya mtoto. Mungu muweza yote. Baraka zimana ziko. Again. Samu. Saa mbili imetimia. Saa mbili zabaye nukuruka Imana. Saa mbili imetimia. Atukuzwe Mungu wa milele. Asifiwe sana. Ahimidiwe Bwana wa majeshi. Asifiwe Bwana wa majeshi. Haleluya. Amen. Naringiye kuvugira ijambo. Nataka kusema neno hili. Niba ufite icyifuzo. Kiwa una hitaji Nta lolote. mpamvu yo kuzanga. Hakuna sababu ya kuja hapa. Usa ugisuke muri mvumo munezero. Wewe endelea kuingia kwa ndani ya Ugisuke muri mvumo munezero. Weka hitaji hilo kwa Korera. Imana nize. Mungu ambaye naamini. Kwa uhakika atakujibu. Atakujibu kiwa unaamini. Usubirayo gutya. Usirudi hivyo. Nirudibwa n'ibisiba gusa. Ni mambo ya. Ariko nshewe. Lakini mimi mpamye n'ijambo ry'Imana. naamini Imana nkorera. na Mungu ambaye anafanyia kazi. Urasubizwa. Utajibiwa. Urasubizwa. Utajibiwa. Minsi umaze. Siku ambayo unamaliza ukiona. Urasubizwa. Utajibiwa. Urasubizwa. Utajibiwa. Urasubizwa n'ukuri. Utajibiwa kwa uhakika. Birahimera y'Imana. Na kwa pia. Urasubizwa. Utajibiwa. Kai papa. Endelea ndugu. Gatoya turangize masaa yagiye. Kidogo tumalizie. Masaa zimesonga. Umva. Tegera. Genda. Genda. Tegera. Imana ni nziza. Imana ni nziza. Imana ni nziza.
Imana ya kolonga ngaya sikaya. Asasiwe. Hemiliwe. Hemitiwa bwana mende. Hewa si. Rumenga we. Imana ya. Imana ya. Imana ya muzamu. Imana ya muzamu. Imana ya muzamu. Imana ya muzamu. Mana ya Musa Musa ya wewe. Agara. Uvimana yawe. Tagarima. Tagarima. Barke barke. Takamana usule madam we. Takamana usule we. Takamana. Rara kolonga. Luan wanga ya forme. Grigaya se forme. Honga. يا بوريش بس ما نشوف تفتح بس ameenda سلام يبدا يا سيدي مش يا ماما ya Mungu aweza kaishi هلا بين كارثه ما انا ترى وش ميكو موسى ونون ترى وش ميكو تناش وش ميكو تناش شو ميكو تناش وش ميكو ماشي بعتوبيشكو ماشي كو تاعني بسوس شو ميكو تقري ناس شو ميكو تقري ناس ما هو روني ما يسكوناتك كانوا يسوي بارك ولا بس شو بالك يتشام نون اني تكر جوز كوغاي سمك زواج ما هو كويتا كابري ترانغس كويتا كابري ترانغس دا تانغا ندا بتانغ غاو
Mujana mahoro yima. Mujana mahoro yima. Enda na amani ya Bwana. Wende na amani. Atukuse papa. Mekofita shwende na. Robe na rigasa. Marutu yeda toba. Nime kayuri. Kwa ndabona kukuna bonyu kishimo.